Егер сіз менің кинымда жүргізуші болсаңыз, гран-приге ие боламыз. Ойлаңыз, 10 миллион. Туған жер туралы үздік бейнеролик түсіруге шыққан шығармашылық топ. Сен оператор боласың, а Кенжик автор сценарист болады. Мен ведущий боламын. 10 күнге шығамыз. По области. Егер съемка конкретне болса, на всю область жұлдыз боламыз. Бірақ ұзақ сапар олар үшін үлкен сынаққа айналды. Ұрыншақ Кенже, экран жұлдызы болуды армандайтын Тима, оператор Дәулет және батыл қыз Эля. Бұл сапар олардың бір-бірін жақсы тануға себеп болады. Это территория СССР. Қайдағын айтпаңдар. СССР-дің жоқ болғанына 25 жылдан асты. Сендердің интернет қарамайсыңдар ма? Ескі және жаңа жауларын кездестіреді. Ең бастысы олар өздерінің нағыз жетіспейтін қырларын табады. Шытырман оқиғаға толы сапар. Ал Тимка, шомылғың келіп еді. Түс. Сөрден бұрын Дәулет екеуміз отын теріп қайтайық, Дәулет, тұрш анда күшті-күшті отындар көріңдер. Welcome to Жетісу. 21 шілде сағат 9:05-те Маңғыстау арнасынан өткізіп алмаңыздар.